Ka-Solid North, kaano kadi tinaudi a panaglugan mo ti kalesa. Ikonsiderar mo kadi paylaing ida kas mode of transport kang runaan nan itang arig na kanayon tayo nga agal-alisto ti papanan tayo. Iti uneg tinasurok 40 nga agsapsapol ni Tatay Melchor kas may sa akotsero saan nan amabilang ti kaado dagiti naitulod na pasahero kadagiti destinasyon da. Ngem ita, arig na bistilaingen digiti kalesa kadagiti kalsada. Narigat ka dagitoin ni sir at mamanumot ti agluglugan eh. So sino dagiti kang runaan nga agluglugan nga may luglugan niyo, sir? Dito lang ko sir, dito pagpakasyonista nga agpasya-pasyar kasi iso dalang timang pagpapigsagat kami no daduma. Ket dagiti nga ano, sir, dagitoy umidi adda pay lagluglugan? Dadala pelaan mat sumagmamano sir, nililiwan. Big, sir. An lang akas slide Ape ano pa nagpunayo, sir, na ape nga handa unay nga kay tagkalesan. Jak man lang mo sir, kas lang mabaintan samot pa eh. Iti gundaway anakad kadwami ni Tatay Melchor na pagasatan isuna ti nagsasaruno a pasahero. Ngem kuna naa sa anakastoy ti kanayon a sitwasyon na. Impagpagapumet ni Maris ti baro na ti panaglugan da ti kalesa. Kuna na paborito nga mindaytoy ti anak na. Kanayon kay padi agluglugan ti kalesa. Uwen, sir, kasi dati ubing ko ngamin. Magustuhan na ngamin, sir. Ape nga magustuhan si ka ma'am kay mo ti agluglugan ti kalesa. Uwen met, sir. Kasi digiti ubing. Kasi kung may ti ubing ko, sir, kahit magustuhan na isa sa pay kumatahaan nga maawan, sir. So importante para kadi Ilocano kadi dagiti kalesa, ma'am. Uwen, sir. Numan saan na masapol digiti kotsero ti aggasolina kas kadagiti demaki na alugan, kuna ni Tatay Melchor nga apektado dalata iti nangato a presyo ti petrolyo, gaputang huminginamet ti gatgatangin da nga ipakan kadagiti kabalyoda. Dito'y apaset ti syudad ti lawag ti kang runaan na pagururayan ti pasahero dagiti kotsero. Ngem iti kaadami ditoy, nilaeng Tatay Melchor tinakita mi a kotsero. May sapay kadagiti na obserbaran na ket iti bumasbasit a bilang da. Kuna na kadagiti na palpalabas atawen, umabot tinasurok sa nga gasot digiti kalesa iti syudad. Uwan sir, at lang nasuro ka 20 nga kalesa nga nabatbatit lawag. Kadwan na lang no isumulsalog nga agrarana no ko mga pito kas diay. At tigol pa nga nagbasitan ti kalesa nga min sir ket di pandemic. At di ka kadwami ket kas lang naawanan dagat at namnaman ay laklako dat kabalyo kat kalesa da. Pagyamyamanan ni Tatay Melchor nga adda digiti mailuglugan na amang nayon ti plete da uray saan na nga idawat. Kabayatan nagagem ti gobyerno lokal ang mapreserba ti kalesa culture iti syudad ti lawag. Itay laing kalabes, nakitaripnong ni Mayor James Brian Alcid kaditi kotsero tapnon mapagsasaritaan da digiti suporta ang mabalin na maipaay kadakwada. Kas panangitag-ay kaditi kotsero, ti kalesa culture pa iti nagsentroan ti performance iti syudad ti lawag iti tan-ok ni Ilocano Festival 2026 nga isumet iti naideklara a kampyon. Being the Committee on Transpo previously, the 12 Sanggunian, awan nga min nadalos nga ordinansa iti kalesa. So at the pundo, ngem awan nadalos nga ordinansa na. So kinasarita ki Suda nga agaramid da iti tulungan mi Suda, may register da DJ grupo da, sec registration da, tanto ma-institutionalize da, may kanda ti annual fund nga talaga nga mang-preserve, mang-tulong iti kalesas tayo ako. Kasi nga rod, habang bumaytayag no awan subsidies da, like dito upobrayon tayo, baka mapukaw to ti kalesa culture tayo na po. Kaadwan kaditi kotsero iti syudad ket addaanen ti edad, kas ken ni Tatay Melchor nga inne mapulo ket maysa ti tawen na. Iti baet digiti panubok, kuna nang itultuloy na daytoy a pagsapulan. Aging gana nga si Bibihaga kaser ket talaga nga isot pagsapula ko. Nani po didi 20 ket talaga isot pagsapulak latan sir. Aging gana nga nagasawa ako, nagapapo ko ako. Dating nga tan iti maudi nga henerasyon ti kotsero. Yaklam mo sir, kas lahat pinagkunak. Awan sa ti mangayat nga mangsublatin ti duman kalesa. Itang adda tayo iti moderno a panawen ano sa dinno nga arig na kanayon a napaspas ti panaggaraw ti aglawlaw. Makakamat kadipay digiti kalesa. Adda kadipay tinapintas a masakbayan da. Pudno at ti panawen laeng ti makaibaga. Ngem saan kadi adakdakkel ti tsansada no ti tulong a maipaay kadakwada ket saan laeng nga agpatinggay ti gobyerno lokal. Ngem ket di nasken pay ti suporta manipod iti entero a komunidad. Mark Magdirila
Balitang Solid North.